Altın Aska Tolmağan Balalarga Anağan Film. Biz oyunun ikinci dengeyin bastaymız. Oyunda kosuğa ruhsat. Kop bolat. Men dayınmın. Aybek, kelesi oyunun şartı boyunca pazıdağı süretti tolık kurastıruğu gerek. Sattilik balakay. Kaneki dostlar, mına bölükte koyup köreyik. Al mına bölükte, osında koyayık. Jäne osı bölükte, koysak, jolbarstın süreti şıktı. Men tapkırmın. Bol balakay şınımen aqıldı eken. Bırak oyun əl bitken jok. Kuanu galerde. Ata! Keldin be balam. Olgun. Bul menin özge qalamşarlık dosum, ayım. Oanın tırı kızık eken. Boyun etken uzun. Ayımnın qalamşarında tırgındardın barlığı uzun. Özleri sonday meyrimde. Keremek. Ata! Bizge sizden kömeginiz kajet. Dosumuz Aybekti patşamen özür telefondağı oyunga engizip jiberdi. Endi ol oyun içinde mängi kalıp koyu mümkün. Ol kıyındıktın jawabın ben bilmeymin. Bırak onun şeşimin tabuğa bolaşaqtı bolşaytın sikırlı tas kömöktesu mümkün. Ol kanday tas? Şınımen sikırlı ma? Jürümdür balalar. Мен сендерге бір құпия ашайын. Расымен сиқыры бар ма? Әрине. Біздің ғаламшарымыздың өзі сиқырдан пайда болған. Достарыңды құтқаруға бір жан көмекке келеді. Оның келуіне аз қалды. Бірақ оның кім екенін көре алмай тұрмын. Қане, кемеге отырайық. Аха. Кеме мұндай ауыр салмақты көтере алмайды. Бәрімізді кеме көтере алмайды. Sen tüs. Nege men tüsem? Tüssen özün tüs. Sen soñğı kezde tamaqtı köp jep jürsin. Semirip ketkensin. Soñduqtan sen tüs. Tapqan ekensin aqmaqtı. Endişe bas eken tüssin.
Біздің бастықта аздап семірген сияқты ма? Әй, ақымақтар, басымды қатырмай екеуіңді түсіңдер. Немене? Түсіңдер дейм. Жарайды. Кеңістікке ұшып бара жатқанда, кеме бұзылып қалса жақсы болар еді. Мен бастық болар едім. Не дейсің? Ай, ой, енді ештен емес басеке. Жай, өзім ғой. Жаныңыз болсын. Жаныңыз болсын. Бірақ, сіз қайда барасыз? Қанеке, достар, ендеше мына бөлікті қойып көрейік. Ал мына бөлікті осында қояйық. Екінші бөлікті ортасына қойсақ, содан соң мына бөлікті қозғалтамын. Таптым! Бұл піл ғой! Алақай, жеңіске жетуіме аз қалды! Бұл тастың қай жерінен болашақты көрді? Айым, тасты орнына қой. Енді тастың үстіне қолдарыңды қойыңдар. Көздеріңді жұмып, ішіңнен болашағымды көргім келеді деп айт. Болашағымды көргім келеді. Мен жеңімпаз болады екенмін. Бірақ не нәрсенің жеңімпазы болатынымды көре алмадым. Айым, сиқырлы тас болашақты түгел көрсетпейді. Біз болашағымыздың қандай болатынын бәрін біліп алсақ, өміріміз қызықсыз болар еді. Сиқырлы тастың құпиясы да осы да. Ғажап. Қанеке, достар, ендеше мына бөлікті қойып көрейік. Ал мына бөлікті осында қояйық. Содан соң мына бөліктің орнын ауыстырамын. Сүрет дайын! Бұл аң патшасы арыстан ғой. Қолымнан келді. Мен ақылдымын. Бұл бала ойындарды мүдірмей келе жатыр. Біз оны тоқтатуымыз керек, патша. Алаң болма, өзір. Ол соңғы деңгейден өт алмайды. Мұны алдырса айтат. Сіз қайда барасыз? Соңғы мекен жайға қайта ұшу. Соңғы мекен жайға қайта ұшу. Ай, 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 ай